Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 2020 Jun, aijja 24 tarík, bicibbar. Toi buibbar falla aijja. Ji, buibbar. Toi iye añárar mozulum mawaiye, añárar bidecór mazé zedún koumor báiyain ókkol, Rohingya maa boin báiyain ókkol asó, edún báiyain dóri añárar ei mozulum maa boinne kessú aroz goittó sar, kessú hotá, kessú dukkór cúkkor hálodor hotá ókkol kessú onorá zedún bidecór mazé báiyain ókkol asó, báiyain dóri hoitó sar. Toi onorá báiyain dóri zase beggúne zase onorá amol gorí zase fúniba bóli acá de ummid gorí. Toi tuáñra kiyán óiye de? Añára zase háli no fari, añára zase soli far no de, aijja 3 bosór molo óiye de. Tuáñra horta yián ki fara? Yián Addi fara. Hon farar? Moli farar, Addi fara yián. Moli farar. Aikkafor toónor Moli farar. Moli farar. Ji. Moli farar, Addi fara hoó de, Addi fara añára táki de añára. Añára zase 3 bosór óiye de, añára zase soli far kessú no de. Añára zase soli far zase beci duk fai, híyan ola zase. Toi ki kiyólla no de, tuáñra ki goijjé de, tuáñrare racon no de? No de, no de. Racon no de, racon no de. Racon no de, de hoto din loti? 3 bosór óiye. Duk mehénnot gorí faille hái fare, duk mehénnot gorí hái no faille hái no fare. 3 bosór óiye. Tuáñra faní ekkán ekkán loi accíne, accíne goi bari zor beci dile neli goliyo no fare. Toi tuáñra ekka ekka zai duk goittó zane Moge? No de. Nelile, nelile sale mare, mara dara gore. Jel hána hodin ni ar. Pulice dóre. Ó, toi ehón dóile. Toi tuáñrare endilla bidecótti modot todot diyé de nai? In ati kutikka endilla sole, góror mazé 500, 500 horofan gorí enne, enne, diye ati kutikka. Toi yá de ne? Yá no de. Yá no de. Yá no de. Yá no de hoto din? No de, 3 bosór óiye. 3 bosóror bútore añára hédinna 500, 500 soli diyé ek górottu. Ek gór, faijja tulatuli gorí diyé, faijja tulatuli gorí 500, 500 diyé. 500 diyé de. 500 diyé. 3 bosóror bútore ekbar faiyé de. Ek bosór faiyé, dui tin mattá dóri faiyé, 500, 500 dui tin mattá dóri faiyé. Tuáñra mas, tuáñra mas faiyé. Toi tuáñra yíanolla ki hoitó sar de? Añára kessú soli far modot goré, bidecór bái boin ókkole. Bidecór bái boin ókkole hoitó sar de. Toi en óile, soil far no der. Soil far, tel, mori loi háite loi duk ar kuzi ande, hák faile mori no fa, mori faile no. Añára bere ze zendilla zettáran di fare, zettáran añára Allar waste sair, añárar gase kotó añára soil far di fare fán. Zettáran di fare tará, ze ziyan di fare diya. Cúkuriya óibo, meherbani óibo. Meherbani óibo. Baze añárar kessú sair di fare, añárar one ma faní diya fán óibo. Faní lla buli ore añára rasta gáñr lla, añára lla beci duk fai re bái. Yían olla gase sauna faní hazi añára tiyai de hoddúrot. Añára yían eddúr mare roid diye de eddúr óiye de, noóile ettó ekké elo bái. Endilla lahanot mare endilla beçi gottí fuak uggúa de mori giyói. Fuak uggúa. Honnottí? Faní inor moijjé de. Ó. Toi tuáñra lasta ibá ki goittó sódde? Bidecór bái boin Allah izzot rahámot goijjé, tarare Allah suk tuli saiye hoile, tara añárare sai faribo, Allar hukum óile. En hoile añára rasta gán bani bala kala gori, tara baba ek kore tara añárar gase zatti zeddúr fare eddúr modot sai añára. Toi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá ze asé, añárar mozulum maa boin ze asé, onora zedún bidecór uore zagar uore bái ókkol asó, beggúnore ze asé, ei lasta uwá ze asé, ehón ze asé, ehón bacá fori giyói, bacá foronor fore ze asé, ejjó zor ekkán gorí diyé de, toi faní ze asé, maincór ek eran, ek karu karu faní ói giyói. Toi e óile zog dóile ze asé, aró yattú ore beci zog ekkel ekkel faní zog, hosara faní inure ze asé, nomaz foitto zamore hosara faní ze asé, nomaz fori no farer, ar ze asé gura gura fuain kélai no farer, ze asé foilla faní neile to fuain mori zargói. Toi yíanolla buli bidecór bái enneki zedún uore zagar uore añárar mozulum bái ókkol asó, itarare ze asé añárar ei maa boin ende kessú soilor hotá hoór, ze asé itará asé, oá noá, itará decólla buli, laitolla buli, hínilla buli asé, dec fili no zargói de, kiyólla hoilé, eddin óile añára moille maijjum, haille haçok, moille morok, te kiyólla, ziín fuicá la asé, híin ze fuicá asé, hori asé, ziyán loi fai, yían loi giyói, toi gór fini asé, honikka lori no farer, sori no farer, yián óiye de beggún asé, Mogor holizar toón óiye de, añárar asé, Mondur Bosu zengor manúic bái boin ókkol beci fanna ókkol foijjé de asé, Molifara yiánor mazé beci nite ókkol goijjé de asé. Toi Háfes Mokbuloró fisótti ze añára. Eén hoilé toi bái beci maincé sinibó de asé, toi yián óiye de ekkán Mogor holizar bútore. Te hoilé tuáñra hodún loi asó family yiánot? 120 gór, 140 gór, 140 gór. 140 gór loi asó family. Dui gór asé, 140 gór asé. Sair gór asé, ek góror bútore. Ó. Te family beggúne kullé 140 gór. Ji. Te hoilé tuáñra kessú soil modot soór dóriya. Toi racon no de yíanolla buli. Rasta gán ehón gorí dibo, mani Allaye hókum goille di faribo de tará, tará di faribo de, Allaye hókum gora foribo. Ó, toi tará ke bidecor mazé bái ókkol ke mazé to abar nomaz dua goijjó, incállah, tará zeddúr gorí fare. Hár thaimot dóro, tará bidecor bái ókkol zodi Allaye tará no zeto. Toi tará zeddúr gorí di fare, eddúr gorí tuáñrare zendilla gorí fare, endilla gorí zasé, tuáñrare zeddúr gorí fare, eddúr gorí modot gorí, buijjó niya? Ji, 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 te ekka dua goijjó, hás gorí. Jazakallahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.